ukla o jodi supporter bini chwng sengkrak rok kok baha khe tong khe thangha wng khe mayuk ma mayang phini abo dino chwngno ADC o nang le kma nang le maya. Bo nang lo de Lulit Kumar Chakma. Para lo de Haisra, 5 number ward. Ami jonomo IPFT hamguri, eko IPFT sila na uine Tipra Motha icche. Jikunu Tipra Motha amare je guriba khushi mote je bolle tara khushi. Eko ami sila na uri icche, amo hotai dolo. Joto khakchangmung bai khe norok bai malaimani thai nokno ang khakchangya sanai. Ang dabi dasa tini no ho maya pho tongthok, aini thomthai thwi klaimo jaga nokha tongba ya ang khusi khiye. Ang bachaye bungso bai khiye hamyaknai ma khiye jati bai hamyaknai ma hiya ang haphaimsi. Ang CPM no tongo branch committee yo. Rok wng tongnai se ang haphano pherao ya aini jati no ha changya ang phaimse. Tipra Motha ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. Bubagra ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. Bubagra ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. Tipra Motha ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. YTF ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. YTF ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. TWF ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. TWF ayuk lautho. Ayuk lautho, ayuk lautho. IPFT ni tinio chini Tipra Motha, Tipra Motha o phainai rokno khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. IPFT ni Tipra Motha o phainai rokno khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. IPFT ni Tipra Motha o phainai rokno khabai khubai lamsao. Lamsao, lamsao. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha. Long live. Bubagra. Long live. Tinio chwng dal bidal ni party ni chini Tiprasa rok chini Tipra Motha no hamyok ye tini 19 tarik, 10 mas 2021, Kanchanpur Dasda sub zonal ni under o Anando Sagar VC, akhe Hajarsora Gainpara ni tinio noi poribar, 17 voters tinio chini Tipra Motha o join khe phai ha. Are moye tinio brao chini Tipra Motha ni ideology no, chini Bubagra ni ideology no brao hamyok ye Greater Tipraland chwng mai nai nango, hiye brao bai khe kauma salai ye Greater Tipraland no mai ye chini Tiprasa rok je sleng klai ye tongmo rok no chwng yoknai nangmo kothoma rok no brao bai salai ye, brao phano abono khatung ye chini Tipra Motha no khatung ye tinio brao phailai ha. Are moye tinio chwng sinai nangmo le tma hinkhe, brao IPFT khe tongnai rok je brao ni je ha saimungma Tipraland je saimo, abo saimono tao brao sai siya, hiye brao siklaimo de, je Tipra Motha ni je saimungma, je Greater Tipraland saimungma, abo se bui buima hiye brao kha thuiye, chini Bubagra no kha thuiye, bini tangmo twimo no naiye, abo kha thuiye, khakchang ye, tini ro chini Tipra Motha o brao phaiye join khe phai ha. Tini ni tarik khe 19 tarik 10 mas.